Tuni'n a, saulou in a, Christian hinkhua toh kisai gen leng uthuai sa. Christian hinkhua kha, mahni a kitou delh ding ana hi pah lou ahi chih tuni'n ngaihtuah leng uthuai sa hi. Tua ding a poimoh penpen chu bang ahia chih leh, Christian hinkhua basic a poimoh chu bang ahia chih leh, hearing and receiving. Zak dingin pom ding chih pen ahi ve a poi, a masa kha. Maw, huaiziakin tuni thupi ding kha hearing and receiving ahi. Zakna kha kisam mahmah ahi ve. En kha a thu hoihlou theilou leh lei lou vang a, chi'n. Hichia, a thu theilou leh kinawnlou pi, i zuih lou man a lim ka chia, huai pen kha kikhak pahpah hi ve ang, huai pen kha i kinangna maw, i kivenna dan a i kinei hi ve. Kua peuhmah a zalou om lai lou a, a theilou leh om nawnlou pi. Sep a i sep lou man a lim voi chi. Hilele, tuni ka gen nop pen chu bang ahia chih leh, zakna, bang thu a na zak chih pen kha poimoh a, bang thu a na pom chih pen poimoh ahi ve. Maw, huai pen kha Pathian thutak a, Christian hinkhua a, mahni a kitou delh a, kitou delh di dan a i kingensiah pen kha thil dik ana hilou ahi chih thei leng uthuai sa hi. Naupiang thak maw, naupiang tung toh kha hon tehkak ahi Pathian in a. Kua peuhmah hong piangthak chiangin kha, naupiang tung toh kibang hon teh manin a, huai naupiang tung pen bel hat mahmah lou ahi. Piak hong ngai a, a tep hong ngai a, sikeu a tul hong ngai a. A hun hong lut, hong lut, hong khang tou hithit, hoihtak hon nek a, hoihtak hon nek a, hon dawn, hon dawn nak uleh, hong khang hithit, hong khang hithit, manu chong lian tou, lian tou hon. Huchia kha, amau leh amau a hong kinek theihna hun tan level khat hong om ve. Huai amau leh amau hong kinek tou, hong kinek tou hun, lele kibawl thei nailou, hi lai ve. Maw, khalam a kha, naupiang tung toh kibang hon teh tou khalam a, i nek di, i dawn di pen kha, receiving and hearing hi phot ahi chu. Hearing, receiving, hearing, receiving hi gen hi pah nailou hi chu. Za, za di, zil, zil phot di. Huai ngaihtuah, za, za dingin, huai pom toutou di. Huchia kha, hong khang tou dingin, huai mahni leh mahni hong kibawl theih hun chiang a kha, stage khat hong lut tou di. Huai a mahni hong kibawl theih chiang chu hong nek leh hong kinek khawm thei di chihna. Huaiziak Christian piangthakte kha huai level tan tung lou a, naungek piang khin phet a kha kinusia in a, midang khat kiang a na pe sawn in, tagah khalam a, tagah bulom ngen, khalam orphanage maw. I Lamka khosung bang i ngaihtuah leh khalam orphanage leh bang sim bang hi. Huchi dinmun khat a om in a, khalam a kha kikepna, na poimoh lua. Hileleng huai a pe thei di tu kua i chih chiang kha, a nu leh pa mah ahi ve. Nu leh pa mah ahi chu. Naungek a ding a a hoih penpen nawizu chu bang a, a nu nawizu kan om lou ve. Huaiziak na piangthakna hoihtak a, a dik a piangthak na hih leh, na nawizu di chu na Laisiangthou, i Laisiangthou mah hi di ve. Piangthakna leng kua hiam tungtawn a na zak a piangthak na hi a. Maw. Na khanna ding leng kua hiam tungtawn a na zak a na piangthak di mah hi. Huaiziak kha IBCC na purpose kha hiai ve. Hiai na na zuih ua, hiai na na et toutou leh, khalam a hon mentor, ti di maw, khalam a mentor hi thei di ahi. Na khalam khanna ding a leng lampi hon kawkmuh tou hi. Huai za dingin, huai pom dingin, hinkhua hong kikhekna hong om ding ahi ve. Huai kha, Kha Siangthou nasepna ahi ve. Maw, kikhekna pen kha bangchi kikhek ding, zan a ka gen bangin a, haikung kiang a, a gah ka deih hon pe di, chi thei ngen thei mawk lou ne, a hun hon pe mai di. Hong khan, hong khan nak leh, a hun hon pe di hi. Huai kha i ngak di hi. Huaiziakin kha, a basic a poimoh masa pen chu, zakna kha poimoh ahi. Bang a i zak. Khovel a thil a tam ta, YouTube a thil a tam ta, zak theih ding tampi om ta ve. Himahleh, bang a na zak. Chiamteh tham ding bang na za a. Na lungsim a, hiai di mah ahi ve, chih theihna ding bang na za a. Thugente nuam thei ei, nuam ei cha bei, ngen maw na zak. Kha poimoh ahi. Huaiziakin kha, na zakte kha i theih di. Huan i pomte bang leh bang a i theih ding ahi. Jesu hun lai a, thu a gen chiang, a za nuam a mi tam a tam kiphun noih noih mai, a za nuam ei. Ta chu ei chu, a theisa dan a, i om mawk chiang kha a zak ding lom nawn lou. Dinmun nei chichik kipiak, nei chichik chi nei maw, ka simmohna hilou ahi maw. Dinmun hiaite, hiaite nang a huai, nang a huai, nang a huai, chih kipiak chiang kha. A huai dinmun pen kha, cha nuamsa in. Thil dang zak behna di dan a lungsim om thei nawn lou leh sim bang a mu kei. Maw, i khalam a makaite hita hen aw, salam a makaite hita hen aw, khovel vai a makaite hita leh, dinmun khat om chiang a kha, a pe khe ding ngen a kingaihtuah in, a lut di leh om nawn mang ngel lou khat a om maw, hi leh kilawm. Huaiziakin kha, a poi mahmah khat chu, i gam sung a kha, a ngaikhe di leh ki om nawnlou, a gen thei bulou ngen a kidim ta hi leh kilawm sa e maw. Huaiziakin kha, a ngaihkhiak bang leh kisin uh ngai ahi, a ziak chu, i Christian life uh kha et thak hoih lou mahmah, et thak kul lou mahmah, ngaihtuah ni, en thak ni, ngaih dia leh ngaihkhe thak in kipan thak ni, a pat thak ni pen, ngaihkhiak in kipan thak ni, ngaikhe dingin a ngaikhe leh hilou, a zat dia ngaikhia. Maw. Cha chu ma sawn ngeilou di ve maw. Huaiziakin kha, ngaihkhiak ding, i thu pom bang ahia chih bang leh thei ni. I Laisiangthou ah, Nasepte bung 17 tang 1 apan tang 3-na. Huan, Amphipoli khua leh Apollonia khua a kheng ua, Thessalonika khua a tungta uh. Huailai ah Judate kikhopna inn a om hi. Huan Paul a dan ngeina in a kiang uah a lut a, khawl ni thum vei siangthou, Laisiangthou kipanin tel tak a sutpih in chi. A Laisiangthou mah zang in a, khawl ni in a, a synagogue uah a lut in a, nak takin tel tak chiang tak maw, tel takin a sutpih hi. Khrist tuh gimthuak him ding ahihdan khawng, misi lak a kipan a hong thou nawn ding ahihdan khawng a hilhchian a, a hihlang zel ahi. Sawltak Paul in thu a gen lai in a, Jesu Khrist kha a thuak a si dingin a hong thou nawn ding ahi, chih pen kha a subject hi huai a. Bang ziak ahia chih leh a Juda mi, amah mipite'n kha tampi in kha nial uh ve. Juda mite'n kha Jesu thou nawnlou ahi chih ana kithehzak uh huai thu bang leh tampi ana kizak khin ta. Huaiziakin Sawltak Paul in kha a hilhchet thakthak mai ngai ve. Hileh tun ei context a hiai, Jesu Khrist a si ding a thou nawn chih khong kihilh thak ngai nawnlou phial hi ve. I neu a kipan a bul i zak e, kua'n a diklou a hilh lou e chiang a maw. Kuaman a diklou, kuaman Jesu si lou ahi hong chi ngeilou i gam sung a. Kuaman Jesu thou nawnlou ahi chi hong chi ngeilou i voi. Huai chu i neu a kipan a piang khian naupang a Sunday school a kipan a Jesu si a thou nawn mi khial te lungtang a kigelh sai ta ve leh maw. Ahihleh, hiai a i gam sung a zak ding leh bang thu bang la zak a, bangchibang kikhekna hong om ding hiam chih pen Laisiangthou sut taktak ngai na hi ve. Hiai sut taktak ngai ding. Amau context a Sawltak Paul in a resurrection toh, a sihna toh a thohnawnna, a vankahna khong thupi taka a proof na dan a maw, a gen hi leh bel, a context en ve ua bang ziak ahia chih leh, huai a tute Jesu Khrist si lou chite pawl, Jesu Khrist thou nawnlou chite pawl ahi ve huai. Ahihleh tun en a hiaite lak a Lamka khosung hita e nou, ei Christian lak a kha, Jesu Khrist a si lou thou nawnlou chih kua'n a na doubt ngei ua ta. Khat lem lou. A vel a vel in gen gen leh, kuamah a doubt ngeilou di. Jesu Khrist thou nawn a si cha, a thugen ka theihsa. An chi ve, rapture di thugen, a thugen di ka theihsa. A lai, na Laisiangthou sim na pansan na thugen di bang a chi min thei khin ta ve leh. Huaiziak a gentute mahmah bang leng, i study dan bang leh, i approach dan bang leh, i theih ngai, a context bang leh theih ngai. Huan ei context kha bang bang poimoh di hiam chih bang leh, i theih ngai ve. Huaiziakin a zakna kichi pen poimoh ahi. Huaiziakin a Sawltak a hilhchian a, tel takin a sutpih, tel tak a sutpih di pen i Laisiangthou hi. Huai tuni'n a ei pau nei a, Sap pau nei a, Hindi nei a, Greek nei a, Hebrew pau nei a, a zang thei di mi tampi i gam ah om ta maw. Ahihleh, a them a sut hilou, sutpih ngetnget hun hita ve. Huaiziak a a pangngai gen hilou maw. Huai kha, i ka zakna poimoh ahi. Zakna dik poimoh ahi. Thessalonika te khatna, bung 1 tang 3 ah, Pathian leh Pa mah ginna ziak a na thilhih dante uh, itna ziak a na sepgim dante uh. Ginna ziak a thilhih, ginna toh thilhih tonkhawm. Hiai khong ngai hoihtak a study di uh. Ginna ging nei ka hi, gingta ka hi na chi a, na gin bang a, bang a na san, ahihleh bang a na nasep. Huai pen hong kizom tuah di ve. Ginna leh nasep a paikhawm a, huan a itna leh sepgimna, itna leh labor thuakgimna kizom tuah di ve. Huaiziakin hiaite khong ei a ding a, sut a sut tham a, zak zak di thil chi ei ve leh maw. Huaiziakin kha, zakna tam poimoh ahi, chih kei leng uthuai sa hi. Thessalonika te khatna bung 2 tang 13-na, hiai ziakin tawp louin Pathian kiangah kipahthu ka gen uhi. Pathian thu koumau akipan na muh uh, na san lai un leng, mihing thu sang bangin na sang kei ua, chi ve. Hiai kha poimoh mahmah ve. Pathian thu koumau akipan a na muh uh, hiai tungtawn a na zak uh, hiai tungtawn a na na san uh om leh, BCC a Pau Za Kham thugen tungtawn a sang hilou in a, Pathian thu ahihna bangtak a sang hi zaw na hi uh chih na thei, na kithei di ve maw. Hilele tun chiangin a, thugen ngaikhe ta leng la, a Pathian thu ngaikhia leh kingaihtuah lou in, siam na em, pil na em, cha, A khovel in hon buak in chin. A Pathian thu dan leh kingaikhe thei nawnlou maw. A bang lam hiam khat a kingaikhe tai ve. Hileleh Thessalonica saptuamte'n kha bang a chi uleh, Pathian thu ahihna bangtak a ana sang uh ve. Sawltak Paul a gen tengteng, oh, Pathian in hiai dan chi ve leh, Pathian thu dan hi ve leh, hichi dan ka hih di ve chia, Pathian thu dan ana sang ei ve. Tuni'n en huai dan i sang thei hiam chih kia leng uthuai sa hi. Huan a Nehemia bung 8 tang 1 apan tang 2 bang leh, huchiin mi tengteng tui kongpi mai ah ommun lian ah mi khat bangin a omkhawm ta ua. Mi tengteng hong paikhawm ua. Toupa'n Israel kiangah a piak Mosi dan laibu hon tawi dingin laigelhmi Ezra kiangah thu a gen uhi. Huan siampu Ezra in omkhawmte pasal leh numei theihsiamna toh, pasal leh numei theihsiamna toh, za thei ding tengteng ma ah a kha 7 ni khat niin dan thu a hon la ta hi. Ezra, a za thei ding, za a theisiam ding chi. Zakna kha ana poimoh ahi. Hun masa i nungzui masate'n kha ana za za uh mah uh ahi. Ana ngaikhia khia mah uh ahi. Jesu hun lai leng a nungzuite'n a tu tu a khebul a ngaikhia khia, ngaikhia khia mai uh ve. Tuni'n a ei taksap pen, i gamsung ei taksap pen chu bang ahia chih leh midangte ngaihkhiakna ding bil kinei nawnlou. Ni thil dang ngaihkhiakna ding, dik hia diklou chih leng etkhiakna ding a leh za peihlou. A dik bang, a diklou a chi kha zenzen hita lengleng, a moh di chu kihi maw. Huaiziakin kha, zakna mah poimoh hi, Pathian bil nih hon pe ngal, hon pe ngal ve leh. Bil nih hon piak ngal chu bang ahia chih leh, tam ve, nih vei bek ngaikhe ni, nih vei bek za ni. Kam khat hon pia, khatvei i gen hun ei ve maw. Tampi va gen ngailou. Bil nih hon pia, nih vei bek za ni. I ngaih thil hoih, thu hoih phate, nih vei thum vei bek ngaikhe ni, chihna hi. Luka bung 19 tang 39 ah, huan, huai nung sanggam numei khat, huai nun sanggam numei khat a nei a, a min Mari ahi. Huai minu tuh Toupa khebul ah a tu a, a thu a ngaikhia a. Toupa khebul ah a tu a, thu a ngaikhia. Hiai ngaihkhiakna kichi. Christian piangthak diktak lungsim lam a, sunglam pan kikhekna khat a om chu bang ahia chih leh, a gen sangin ka ngaikhe ut zaw chih kha attitude om masa hi. I hong pianthak a, lungsim put dan chu maw, oh, thei ka kisak leh theilou ana hi dan kei ve leh, ka theih te ka sak leh theilou lua ana hi dan kei ve leh chi, i theihlouh lam hong kikhek, i hong kimuhkhiak chiang a chu maw, lam dik kizui kha dek pan ahi chih i theih ding ahi. Huchi lou a thei kisa, thei kisa mahmah in, i kisa mahmah i chiang a kha, ana hi pah khollou hi ve aw. Mari, a khebul ah a tu a, a ngaikhia hi. Paunakte bung 4 tang 10-na. Aw ka tapa, ka gente za inla sang in. Ka tapa, ka gente za inla sang in. Tuni'n BCC a na na mu a, na na zui a, na na et a, na na zak a leh sang leng sang in. Hiai hi na hinkhua ding a kikhekna lampi hong hi ding ahi. Huaiziakin a, Marka bung 4 tang 12-na, huan, lei hoih a tuh bel hiaite ahi uh, thu za a pom a, a leh 30 khawng, a leh 60 khawng, a leh 100 khawng gahte ahi uh, a chi a. Thu za a, thu zak ding poimoh ahi. Ei lamte a theisa i ka kichi nawn kei ni khatna. A theilou kuamah om nawnlou leh chi nawn kei ni thugente'n a. A thei nawnlou ahihleh gen leh gen nawn se dah ni. Thei kisa lou ta ahihleh a Laisiangthou leh ngai nawn kei, paikhia vo. Theilou ta nei uleh maw. Ken zaw chi nailou kei, thei nailou, thei nailou kei. Zak leh kiza kha nai, i zak leh tak leh za kha nailou hi lim di hi chi kha. Ken ngaihtuah lam ei ve. Huaiziakin kha, hehpihtakin a, a thu theilou liam nawn sam a, a zalou liam nawn sam a. Zui a i zuih louh man a lim vai, i theihlouh liam nailou a. Chi nawn kei ni, tuate a chorus in zang nawn kei ni, theilou ka hi uh, bangmah thei khalou ka hi uh, ka zak di tak uleh za kha nailou hi di ka hi uh, chi ni. Maw. Huaiziak a huchi tel ka hi uh. A thu za a, huai khit chiang a, pom ding kisam ei ve. Huai i thu zak pen kha, i pom chiang a kha, gah hong om khe pan ding ahi chih kha thei leng uthuai sa hi. Pathian thu za a, pom a, hinpihna in kikhekna thupitak hon tun ding ahi chih thei ding. Pathian thu za a, Christian hin, pianthakna di thu bang i zak thoh ei ve leh. Huai i Christian hinkhua hinna di bang i zak thoh di chu. I hong khantouhna di thu bang i zak thoh hong ngai. Huai zakna poimoh mahmah, Pathian thutak a zak. Hichi a thu pen za za di hilou in a, I miss khat om ei ve. A thu pen cha, a resource dan a ngaihtuah hiai pen kha, thu cha za in hi le, a thutak in kha, hatna power nei ahih lam pen kha, thei khe khalou i ve en kha. Huaiziakin kha, a poimoh pen chu bang a cha le, zakna pan kisin thak ni. A ngaikhe pan in kisin thak ni in. Huan a Laisiangthou a power om ahi. Hiai Laisiangthou a power nei ahi. Hatna thilhihtheihna nei ahi chih pen kha mangngilh kei ni. Huaiziakin, hichia ngaikhe, khe ngaikhe, a Laisiangthou ngaihsak mahmah lou, chia ngaikhe, khe, chu chu, Bible a za pawt di bei di. Huaiziakin kha, zakna kipan di ahi. Za dingin pom di, ya kha hi. Toupan, hiai Christian hinkhua toh kisai ding a, a bulpi di. Sau lou i gen kha, zakna hong kipan tou deuh manin a. Maban bang leh, ana ngaikhe tou zel ula, ana za tou zel ula, ana pom tou zel leu chin. Pathian kikhekna thupi tak hon tun di ahi. Chin ken ahi, Toupan a thu i gente tan chet an bawl zou le no.